Mafana dödöda wamondrongo taroma li Lowalangi, manunö ita buku zinunö numero 143. Lala uhonogö sibai dödögu. Ia irorogö dödömi awö gera'erami fa'auri dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu. Maŵasi gölö Yehowa Lowalangima si so ba zorugo yaŵa, ba wangandrö saohagölö faebua dödö ba fa'omasi khöma ya'aga banua samati khömö. No matandra ba no marasoi wa'omasi Lowalangi, si no mo'aetufa ba wa'aurima ya'aga samati khömö. Irege ba zi samigu fara So'aya no öfahowu'ö ndra'aga ma'afefu. Irege no öbönökhi fefu ngawalö zoguna ni'oguna'öma, no aröu'ö khöma ngawalö wamakao fökhö ba fa'amate si lö mudöna-döna. Irege no öfahowu'ö fefu nibabaya dangama. Ba hiza Yehowa Lowalangi ma'ila da'ö wa no buala faebua dödö ba fa'omasi Lowalangi da'ö khöma zamösana ndra'aga. Ba zi ma'ökhö andre Yehowa Lowalangima lö olifu göi ndra'aga, ba no inötö luo wolombase khö Lowalangima Yehowa, ya'ia wa tola ötehegö, tola ma'ondrasi nomo ni'amoni'ö ba döimö, ya'ia ba wanunö wolakhömi töimö si fao sinunöma, ba töra-töra gohitö dödöma Yehowa Lowalangi, wa'omasi ndra'aga, na uhede ndra'ugö khöma si otarai daroma limö. Börö da'ö So'aya hagaini dödöma ehamö andrö ni'amoni'ö, da'ö zamahaö ya'aga, da'ö zanolo ya'aga, irege so uraka ndra'aga taroma li Lowalangi. Hede khöma So'aya, da mafondrondrongo daroma liu. Yaduhu. Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, taroma li Lowalangi si tobali börö huhuo khöda ba zi ma'ökhö andre, ba wanörö tödö fanema Eheha, ma hari Pentakosta, ma hari ngaluo Wendrakose si lima wutu, tehalö ia moroi ba zura Yohane faza 16 ayati 4 irugi zi 15. Sura Yohane faza 16 ayati 4 irugi zi 15, da ubaso ba tafaogö dödöda ba wamondrondrongo taroma li Lowalangi, imane ba da'e. Ba dödögu khömi da'ö, ena'ö na no irugi bawa da'ö ba mitörö-törö tödömi wa no uŵa'ö khömi. Ba tenga si otarai mböröta uŵa'ö khömi da'ö, me no fao-fao ndra'o khömi. Ba iada'e, ba mofanö ndra'o khö zamatenge ya'o. Ba samösa lö ba khömi sanofu khögu, heza möi'ö? Ba me no uŵa'ö khömi da'ö, ba no a'oi so wa'abu dödömi, ba sindruhu niŵa'ögu khömi, moguna khömi na mofanö ndra'o. Na lö mofanö ndra'o, ba lö möi khömi Zanolo andrö, ba na no möi'o, ba ufatenge ia khömi. Ba na so da'ö, ba i'otu'ö niha gulidanö, ba horö, ba ba wa'atulö dödö, ba ba huku. Ba horö me lö mamati ira khögu. Ba wa'atulö dödö me sofanö khö Nama ndra'o, ba me lö mi'ila do sa'ae. Ba huku me no tehuku zalaŵa gulidanö andre, wa oya na niŵa'ögu khömi, ba tebai mitaha iada'e. Ba na so da'ö, Eheha sindruhu andrö, ba i'oroma'ö khömi lala ba zindruhu fefu. Tenga sa soroi khönia wehedenia, fefu hadia ia nirongonia iŵa'ö, ba hadia ia zi so dania, ba i'ombakha'ö khömi. Ya'ia zamolakhömi ya'o, me moroi ba zi so khögu itema, ba i'ombakha'ö khömi. Fefu hadia ia zi so khö Nama, ba khögu da'ö. Andrö uŵa'ö, itema ba zi so khögu, ba i'ombakha'ö khömi. Si manö wombaso taroma li Lowalangi, obai ita fefu. Shalom. Ya'ahowu. Tasuno Lowalangi ba wa'ebua dödönia, ba wa'omasinia khöda ba zi ma'ökhö andre. Ba migu ba zi ma'ökhö andre, ya'ia migu wanörö tödö fanema Eheha. Ma hari Pentakosta, ma laŵa'ö ia Fendrakose, hari Fendrakose si 50. Ya'ia me no maoso Zo'aya ita Yesu Keriso moroi ba gai zi mate, 40 hari wa'ara, ba me no mangawuli Ia ba zorugo, 10 hari me no mangawuli Ia ba zorugo, ba awena dania Ifatenge Geheha sanolo ira nifahaö, ba me no manö göi zamati khönia. Da'ö nitörö tödöda ba zi ma'ökhö andre. Ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso, ba daroma li Lowalangi andre no labe'e zi tobali tuhonia. Ya'ia da'ö Eheha sondrara tödö ba fa'aduhu. Eheha zondrara tödö ba fa'aduhu. Roh penghiburan dan kebenaran. Ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso, ngaluo Wendrakose andre ba niha Yehuda, ma ba nono Gizera'eli luo, ba gamabu'ula li si föföna ia, ya'ia da'ö ni'owasaini. Hana wa la'owasaini ngaluo Wendrakose andre, ya'ia da'ö itörö tödöra hewisa wa'omasi Lowalangi ndraono Gizera'eli me no aheta ira ba danö Miserai, me no larugi dania danö Kana'ana, ba me no larugi danö Kana'ana iraono Gizera'eli, ba da'ö larasoi buala, ba da'ö larasoi howu-howu Lowalangi, ba da'ö bebas ira ba wohalöŵögöigö halöŵö si no itehegö khöra Lowalangi. Andrö wa labe'e zi tobali perayaan sebua ba ginötö da'ö, hari Wendrakose, ya'ia da'ö hari pertama sibai lamasi mbua zinanö me no so ira ba danö Kana'ana ba ginötö da'ö. Irege hadia zalua ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Fefu mbua zinanö ndraono Gizera'eli si föföna sibai ba ginötö da'ö, la'owuloi, la'ohe ba nomo Lowalangi ba Yeruzalema. Hadia da'ö? Lafangawuli khö Lowalangi si tobali fangandrö saohagölöra. Hadia da'ö aboto ba dödöra wa howu-howu Lowalangi zamahowu'ö tanöra tanö Kana'ana, irege lafuli ia sumange Lowalangi. Ero-ero röfi lafalua da'ö iraono Gizera'eli. Irege hadia zalua ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Ba wamalua owasa Wendrakose andre fa'arania fitu bongi la'owasaini ba wame'e sumange khö Lowalangi mbua zinanö si no latema'ö. Ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso. Khöda ya'ita samati ba ginötö iada'e. Nirayaköda ngaluo Wendrakose, ma ngaluo Pentakosta ya'ita samati iada'e, ya'ia zi no uŵa'ö mege no ya'ia da'ö, tarayakö ngaluo Pentakosta andre fanema Eheha, ya'ia me no mangawuli Zo'aya ya'ita Yesu Keriso ba zorugo, ba ba da'ö lö iröi zamati khönia, sindruhunia ba da'ö ifatenge zanolo, ifatenge zamahaö, ifatenge zi tobali sondrara tödö zamati ba khö Keriso Yesu. Andre niraya khöda ba ginötö iada'e ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Ba ginötö alua wekakose andre, si föföna sibai, ya'ia zi no ibaso khöda mege sangai agende, waö-waö we'amöi tou Geheha Ni'amoni'ö. Ba da'ö ta'ila mege no hewisa niha sorayagö hari Wendrakose ba ginötö da'ö si möi ba Yeruzalema, ha wa'ato soi ba ginötö da'ö, ya'ia da'ö so 15 soi. So 15 soi niha ba ginötö da'ö. Ba si 15 soi andre ba no fabö'ö-bö'ö bahasa. No fabö'ö-bö'ö li ba ginötö da'ö ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Ba hadia zalua, ba ginötö alua Geheha Ni'amoni'ö si otarai zorugo yaŵa, möi ba niha si no owulo ba Yeruzalema ba ginötö da'ö, hadia zalua, alua khöra wolau li bö'ö. Andre halöŵö Geheha Ni'amoni'ö. Hadia li bö'ö andre ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya? Fabö'ö ira zalua ba ginötö iada'e. Lamane-mane khöda ba ginötö iada'e, awena oroma wa samati niha andrö, na so khönia li bö'ö. Dasese ta'ila da'e, ya'ia da'ö ba aliran-aliran bö'ö. Na lö i'ila fa'alufu huhuo si fao li, si lö i'ila eŵaha niha, maka lawa'ö da'ö tenga si no afönu Eheha. Tetapi ba da'e ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, me luo Pentakosta ba ginötö da'ö, oi la'ila li ndrawa. Hadia niŵa'önia ba da'ö mege no so 15 soi ba da'ö, so ndrawa Weretia, ba so ndrawa Media, ba oi si fabö'ö-bö'ö li, ba ba da'ö oi la'ila geluaha hadia nifahaö ndra nifahaö. Irege hadia zalua mege no la'awasi ira lawa'ö ba si ma'u ndra nifahaö Yesu andrö. Si ma'u niha andrö ba Yeruzalema. Ahöli lö-lö irege hadia zalua. Oi lafa'ema duria wa'amate Yesu Keriso ba li ndra niha andrö. Ba oi lafa'ema duria wemaoso Yesu moroi ba ngai zi mate. Ba oi lafa'ema duria wa no ifali mangawuli ia yaŵa ba zorugo. Ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, da'e ia li bö'ö. Hulö zi mane ya'ita ba Nono Niha andre, möi fabö'ö-bö'ö bahasa. Bahasa Gunungsitoli, agafaehu ba bahasada ya'ita Telonala. Bahasada Telonala, Nias Selatan, ba agafaehu bahasada dengan bahasa Telo. Tetapi börö me alaŵa Geheha Ni'amoni'ö ba ginötö da'ö, maka oi la'ila lafoi luaha ba dödöra duria somuso dödöra. Andre alaŵa Geheha ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Andre nifotöi Pentakosta, ginötö we'amöi Geheha ba niha, maka ndra nifahaö ba ginötö da'ö, ba khöda göi ya'ita samati irugi mane ma'ökhö andre. Ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, faudu ba mbörö huhuo ba zi ma'ökhö. Ya'ia da'ö huhuo Zo'aya ya'ita Yesu Keriso khö ndra nifahaö-Nia. Huhuo Zo'aya ya'ita Yesu Keriso khö ndra nifahaö-Nia, ya'ia me fabali Ia dania khö ndra nifahaö ba mangawuli Ia ba zorugo. Na lö mangawuli Yesu ba zorugo, ba lö hadöi Eheha Sanolo si tobali sanolo samati khönia ba ginötö da'ö. Andrö ayati 5 irugi zi 6 iŵa'ö ba da'e ba wama'ö. Ba iada'e, ba mofanö ndra'o khö zamatenge ya'o. Ba samösa lö ba khömi sanofu khögu heza möi'ö. Ba me no uŵa'ö khömi da'ö, ba no a'oi so wa'abu dödömi. Ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, ba da'e ta'ila wa fangona saturia khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso mangawuli Ia ba zorugo. Nifotöi fabalisa, da'e no sambua fa'abu dödö ba zi samösa mösa niha. Na tafaigi zi fabali, moroi khö zi fahuku khönia, ba zi no numalö no fao-fao ira, ba zi no numalö faoma so khöra wa'omasi ba khö nawöra, ba zi no numalö no si fahuku ira, ba hiza ba ginötö fabali ira, maka hadia zalua? Alua nifotöi fa'akari-kari dödö ba zi fahuku khönia. Töra-töra na sofanö andre, sofanö si möi mukoli, ba tola samuza inötö, tola zui mangawuli ba falukha. Na lawa'ö sofanö si ogötö'ö, sofanö si lö mangawuli, hadia zalua? Alua we'e, alua wa'abu dödö, alua wangarö-ngarö ba niha sofanö si lö sa'ae mangawuli. Da'e zalua khö ndra nifahaö Yesu ba ginötö da'ö ira satuagu ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Hadia ira? Ihawui ira fa'abu dödö, me no iŵa'ö khöra Yesu, mangawuli Ia khö zamatenge ya'ia. Alua khöra wa'akari-kari dödö, hadia börö no tohöna iŵa'ö khöra Yesu, na mangawuli ndra'o ba zorugo dania ba ya'ami andre, oi nitibo'ö. Hezo ta'ila da'ö? Ba ayati 90. Ba faza 16 ngawua si 1 irugi si 2 iŵa'ö ba da'e. Da'ö niŵa'ögu khömi, fa böi fatuwu khömi. Latibo'ö banua ami dania, ba irugi bawa dania ba dozi samunu ya'ami, ba lawu'ai famosumange Lowalangi ira. No tohöna iŵa'ö khöra Yesu. Mi'ila dania nifahaö, na mangawuli ndra'o ba zorugo, ya'ami andrö ni'erogö, ya'ami andrö nitibo'ö, ya'ami andrö si fatuwu ba niha. Ba da'e zalua khöra nifahaö ira satuagu ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, irege hadia zalua lö khöra fanema li Yesu, me i'ombakha'ö khöra wangawulinia ba zorugo. Ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, hadia zalua khö ndra nifahaö? Abölö ebua ba dödöra wangiwa dödö moroi ba wamati. Abölö abua ba dödöra wa'ata'u moroi ba wanötöna khö Lowalangi. Ba hiza ira satuagu ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, me no i'ila Yesu wa'abu dödö ndra nifahaö. Me no i'ila Yesu zafusi dödöra, hadia zalua? Ba da'ö ifabu'u khöra Yesu wanguma'ö, "Lö uröi ami hulö zi lö ama si lö ina. Möi ndra'o khömi. Ba ba da'ö dania na no mangawuli ndra'o ba zorugo, ba ufatenge dania khömi zanolo andrö, ya'ia Geheha Ni'amoni'ö." Hezo ta'ila da'ö ba ayati 13 iŵa'ö ba da'e. Wa na niŵa'ögu khömi, ba tebai mitaha iada'e. Ba na so da'ö Eheha sindruhu andrö, ba i'oroma'ö khömi lala ba zindruhu fefu. Tenga sa soroi khönia wehedenia, fefu hadia ia nirongomi iŵa'ö, ba hiza zi so dania ba i'ombakha'ö khömi. Eheha sindruhu andrö ba i'oroma'ö khömi lala ba zindruhu. Ira satuagu ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso. Lowalangi no Lowalangi somasi. Lowalangi no Lowalangi si lö falöi ba mbanuania, irege hadia da'ö? Eheha sindruhu andrö zangeheta ira nifahaö ba wa'ata'u. Eheha sindruhu andrö zame'e ba niha fangesa dödö. Ira satuagu ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, wa da'e Eheha sindruhu andrö dania, da'ö zame'e fa'atua-tua, zame'e fa'abölö khöra nifahaö Zo'aya ita Yesu Keriso. Tatu göi da'e khöda manandrösa ya'ita samati ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso. Wa no khöda göi ifa'u'u wa Eheha Lowalangi lö falöi ba zamati khönia. Eheha Lowalangi da'ö zanuturu khöda lala ba wangi'ila hezo zatulö zinangea tafalua. Eheha Lowalangi da'ö göi zamarou dödöda ba wamalua ba wolo'ö bua-bua Geheha. Hadia ia bua-bua Geheha ira satuagu ni'omasi'ö ba khö Zo'aya? Hadia ia lala Geheha sinangea tatörö ya'ita samati? si ötarai Lowalangi, ba da'ö ijara-jara khöda, ya'ia ba zura Galatia faza 5, ngawua si 22 irugi zi 26. Hadia ia lala Geheha, ba sinangea nita'ukhögö ya'ita samati, irugi mane ma'ökhö andre, ya'ia da'ö si föföna, bua-bua Geheha andrö, ya'ia wa'omasi ba nawö. Bua-bua Geheha andrö, ya'ia wa'ebua dödö ba nawö. Bua-bua Geheha andrö, ya'ia wa lö fa'afökhö dödö ba nawö. Ba fa'asökhi dödö ba nawö, fa'ebua dödö ba nawö, fa lö mofönu ba nawö, fa lö fayaŵasa ba nawö, ba fa lö fa'afökhö dödö ba nawönia. Niha. Da'e ia niha si no manema Eheha si ötarai Lowalangi. Ifalua ba i'o'ö ba wa'aurinia bua-bua Eheha si no ijara-jara khöda ya'ita samati khönia. Ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso. Tatu ba ginötö iada'e. Ha wa'ato göi niha sangarö-ngarö. Ha wa'ato niha si so fa'abu dödö. Ha wa'ato niha si no so ba wa'aböta ba ginötö andre. Ba da'e ifa'ema khöda daroma li Lowalangi, wa so Geheha sindruhu andrö, andrö wanolo, andrö wa'abölö, andrö wa'atua-tua, si otarai Geheha Lowalangi. Amin. Amin. Andre hiza maha-maha'ö ya'ita. Andre hiza mo'ou ya'ita, iŵa'ö ba da'e mege, na so Geheha andrö, ba da'ö dania zangombakha khömi lala sindruhu. Hadia zondröna tahalö ira satuagu ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso. Eheha sindruhu andrö, da'ö zame'e khöda fa'ohahau dödö. Eheha sindruhu andrö, da'ö zame'e khöda fa'atua-tua ba wanörö fekolida tou ba guli danö andre. Ba Eheha sindruhu andrö göi, da'ö zango'ou ya'ita ba wolo'ö somasi Lowalangi gasa-gasa fekolida tou ba guli danö andre. Hadia niŵa'önia ba gitani ba dödö iŵa'ö ba da'e. Ba na so da'ö Eheha sindruhu andrö, ba i'oroma'ö khömi lala ba zindruhu fefu. Da ta'erongagö nida ba wanötöi nitanö ba dödö endronga nida. Ba na so da'ö Eheha sindruhu andrö, ba i'oroma'ö khömi lala ba zindruhu fefu. No khöda ifa'ema da'e So'aya ita Yesu Keriso. Da tatörö lala Geheha, da ta'o'ö zindruhu ba wolo'ö somasi Lowalangi. Yohane faza 16, ayati 13, a ifuli talau mangandrö. He Yehowa Lowalangima si so ba zorugo yaŵa, omuso sibai khö dödöma, me no mube'e ndra'ugö khöma si otarai daroma limö. Wa ba ginötö öfa'ema wehedeu safuria So'aya, ya'ia ba wangawuli ba zorugo, ba ba ginötö da'ö ihawui fa'abu dödö ndra nifahaö, ihawui ira fa'ata'u So'aya, me no tohöna öfabu'u khöra wa ira nifahaömö andre dania, amaedola zi tetibo ira, lö moguna ba niha. Ba hiza So'aya no lalama ya'aga samati irugi mane ma'ökhö andre zalua, wa ya'aga samati ba khö Keriso Yesu. Oya ngawalö wanandraigö si falukha ya'aga zamösana. Oya ngawalö busi-busi dödöma ba wekolima tou ba gulidanö. Irege oya ladologö khöma zi lö duhu niha ba wolo'ö Keriso andrö. Ba hiza Yehowa Lowalangi sindruhu sibai daroma limö, wa lö öroi ndra'aga hulö zi lö ama si lö ina, sindruhu möi ndra'ugö, irege öfatenge khöma zanolo andrö, ya'ia Geheha Ni'amoni'ö. Eheha Ni'amoni'ö andrö, da'ö zohalöŵö ba dödöma zamasana ndra'aga. Eheha Ni'amoni'ö andrö, da'ö zangatua-tua'ö ya'aga. Eheha Ni'amoni'ö andrö, da'ö zi lö faröi khöma bongi ba ma'ökhö. Tolo ndra'aga So'aya Yesu Keriso, ena'ö eheha zi lö mamalö si lö tebulö, ba töra-töra So'aya, Eheha andrö zamasugi-sugi ba dödöma taroma li Lowalangi si no marongo ba zi ma'ökhö andre. Ba döi Yesu no mangandrö ndra'aga, ba ma'andrö saohagölö daroma liu. Yaduhu no mafondrondrongo liu.